Bonsoir chers élèves. Dans cette vidéo, donc on va étudier la parité, ou bien on va savoir étudier la parité d'une fonction. يعني وقتاش نقولوا بان نحاولوا ندرسوا شنو هي la parité d'une fonction. Donc pour les troncs communs scientifiques, donc la deuxième partie de la leçon généralité d'une fonction. Voilà. Donc باش نعرفوا شنو هي donc la parité d'une fonction, عندنا جوج الحوايج. Donc la parité donc soit يا اما تكون paire، اما نقول بانها paire، soit impaire، soit غتكون ni paire ni impaire. Donc عندنا 3 cas. Donc يا اما غتكون paire، soit غتكون impaire، soit غتكون ni paire ni impaire. Voilà. Donc on va essayer donc ici de puis on va essayer de faire ce petit exemple et un exercice comment étudier la parité d'une fonction. D'abord, donc je vais écrire d'abord la définition et propriété d'une fonction paire ou bien impaire. Voilà. Définition et propriété. Définition et propriété. Voilà. Donc, soit f une fonction numérique, soit f une fonction numérique. Voilà. Et D de f son domaine de définition. Donc, il y a le domaine de définition, je vais faire la partie 1. Voilà. Donc, on dit que, donc, premièrement, on dit que f est une fonction paire si et seulement si, إذا وفقط إذا عندنا هاد les deux conditions. Donc première condition شنو خصها تكون et deuxième condition شنو خصها تكون. Voilà. ملي تنقولوا première condition يعني هي la condition الاولى اللي كخصنا نفيريفيو ضروري، حيت الا ما كانش هاد ال condition الاول محقق donc c'est pas la peine de passer la deuxième donc condition. Donc خاص تكون moins x appartient à D de f pour tout x appartient à D de f. خاص بعدا moins x تكون حتى هي كاينه في D de f من اجل اي x كاينه في D de f. يعني بصيغه اخرى تنقولوا بان D de f خصو يكون symétrique par rapport à zéro. يعني تنقولوا بان D de f symétrique par rapport à zéro. Donc هي كنقصدو بها moins x appartient à D de f pour tout x appartient à D de f. Et la deuxième condition خاص نحسب f de moins x ونلقاها كتساوي ليا f de x. Voilà. La même chose ici pour une fonction impaire. Donc, نفس الشيء, on dit que f est une fonction impaire Voilà. Si et seulement si, إذا وفقط إذا تما عندي les deux conditions. Donc la condition الأولى ديما soit بغيت نبينها paire ولا impaire. Donc la première condition خاص تكون عندي moins x appartient à D de f pour tout. X de D de F. Donc condition الاولى يعني خاص يكون D de F symétrique par rapport à zéro. يعني اي nombre الا كان تنتمي ل D de F راه حتى l'opposé ديالو، l'opposé، son opposé doit être appartient à D de F. Et la deuxième condition, je calcule f de moins x خصها تساوي ليا moins f de x، moins f de x. Donc هنا كتساوي f de x، ici moins f de x. Voilà. Donc هذه هي la définition. Voilà. Donc si on prend par exemple cet exemple, on a deux exemples ici. Donc إلا خدينا هاد la fonction هاد la fonction f de x égale à x, donc c'est une polynôme. وقلنا بان polynôme D de f ديالها شنو هو؟ هو R. ملي تنقولوا R يعني راه من moins l'infini حتى plus l'infini. Donc ها هو من moins l'infini حتى plus l'infini. Donc zéro كاين هنا، يعني اي عدد x خديتو من هنا l'opposé ديالو غنلقاه هنا. يعني la condition الاولى راه محققه. تيبقى لي غير نحسب f de moins x وغنلقاوها كتساوي moins f de x. Donc voilà. اش تيبقى نحسبو دابا هنا؟ مثلا f de moins x، يعني شنو كندير؟ فين ما بقى x نعوضها ب moins x، يعني كتساوي moins x اللي هي moins x، و x شكون هي؟ راه هي f de x. Donc كتساوي moins f de x. يعني هاد la fonction راها impaire. هذه هي la représentation graphique ديالها. حيت f de x égale à x, c'est une fonction linéaire, donc elle passe par l'origine zéro. هذا هو الرسم ديال هاد المستقيم. Donc cette fonction، لاحظ معايا مزيان، donc الا خديت مثلا هنا واحد، f de واحد هي هادي، ياك؟ وهنايا الا خديت moins un، l'image ديالها f de moins واحد. Donc هادي f de moins واحد. لاحظ معايا مزيان. Donc عندي x moins x، f de x كتساوي moins f de x، moins f de f، moins f de moins x. هانت f de x كتساوي moins f de moins x. الا خديت عاوتاني f de deux، donc deux moins deux، donc كنلاحظ بان f de x، f de moins x كتساوي moins f de x. Donc الا لاحظ معايا مزيان هنا، الا خديت par exemple واحد ال point، donc هذه واحد ال propriété، الا خديت مثلا هاد le point هاد le point هي A، لاحظ معايا مزيان، le symétrique ديال هاد le point هو هذا، هو B. Donc الا خديت واحد ال point عاوتاني هنا، le symétrique ديالو غنلقاه هنا. لاحظ معايا مزيان، donc اي point خديتها من la courbe كنلقى le symétrique ديالها donc par rapport à zéro كاين هنا. Donc اشنو تنقولوا هنايا comme propriété؟ يعني كخاصيه ان si f est une fonction impaire، impaire، الا كانت impaire، donc راها elle est symétrique par rapport à zéro، à l'origine. Donc propriété Donc, les propriétés, on résout l'exercice. Voilà. Donc, propriété. Donc, si f est impair, alors C de f, يعني la courbe de f, يعني التمثيل المبياني ل f، مالو؟ Est symétrique par rapport à l'origine O. Par rapport à l'origine O. يعني التمثيل المبياني donc d'une fonction impaire, il est symétrique par rapport à O. Donc إلا كان واحد العنصر هنا، le symétrique ديالو غتلقاه هنا، إلا كان هنا غتلقاه هنا. Donc ainsi de suite. Donc même chose pour une fonction paire. Donc la fonction x au carré, c'est une fonction paire. لاحظ معايا مزيان. إلا خديت مثلا هنايا 1 وهنايا moins 1، هنا إلا خديت 1 au carré راه هي 1، وإلا خديت moins 1 le tout au carré راه هي 1، إلا خديت 2 au carré هي 4، إلا خديت moins 2 le tout au carré هي 4. Donc لاحظ معايا مزيان، يعني x moins x عندهم même. Donc إلا حسبت f de moins x. Donc هي moins x le tout au carré. Moins x le tout au carré هي moins x fois moins x اللي هي x fois x اللي هي x au carré اللي هي f de x. Donc هنا مزيان، هنا moins x fois moins x، يعني moins fois moins c'est plus، x fois x اللي هي x au carré، x au carré راه هي f de x. Donc tout simplement f de x، هنايا f de moins x كتساوي f de x، كيعني لي بان هاد la fonction x au carré c'est une fonction paire. ولاحظ معايا مزيان هاد la fonction هادي، هاد la courbe ديال هاد la fonction، كنلاحظ بانه symétrique par rapport à l'axe des ordonnées. يعني الا خديت واحد ال point هنايا، تنلقى le symétrique ديالها هنا، هنا le symétrique ديالها هنا، هنا le symétrique ديالها هنا، ainsi de suite. Donc si f est paire, alors si f est paire، إلا كانت paire، alors C de f، يعني la courbe de f، la courbe ديالها، ياك، المنحنى غيكون symétrique par rapport à l'axe des ordonnées، يعني متماثل بالنسبه لمحور الاراتيب. Alors C de f est symétrique. Donc les propriétés sont importantes, symétrique par rapport à O. Ah, pardon, à l'axe des ordonnées. À l'axe des ordonnées. Voilà. Donc d'abord, on va faire l'exercice. C'est bon, donc je peux effacer. Donc l'exercice, étudier la parité des fonctions suivantes. Étudier la parité des fonctions suivantes. Suivantes, pardon. Suivantes. Donc la première fonction, اللي عطاوني هنا، هو قال لك بان f1 de x، f1 de x، يعني نقدروا نكتبوا هذه الكتابه، تما نقدر نكتب f de x مباشره. Donc نكتبوا هنايا f de x، نقدروا نكتبوا بحال هكا. Donc la valeur absolue de x moins 1 sur x au carré، كيف ما نقدر نكتبها f de x، يعني هنايا نعوض هذه باش f1 de x égale f1 de x égale. Voilà. Donc قال لي هو étudier la parité. ملي تيقول لي étudier la parité، غنبين واش هي paire ou bien impaire ou bien ni paire ni impaire، يعني وحده في هذا، يا اما تكون paire يا اما impaire يا اما ni paire ni impaire. Donc نحاولوا نخدموا. Donc اول شيء كنحققوا les conditions. قلنا la première condition شنو هي؟ يعني نبين واش D de f، يعني نحسب D de f هي الاولى. حنا عندنا D de f هنا، راح معايا مزيان، عندك la valeur absolue de x، ما عندناش مشكل. هنا عندك 1 sur x au carré، x au carré. Donc هنا عندي المقام، donc c'est donc le dénominateur، c'est-à-dire donc هذاك le dénominateur doit être différent de zéro، يعني خاص المقام يكون مخالف الصفر. Donc ملي تنقولوا x au carré différent de zéro، donc خاص تكون x différent de zéro. باش تكون x au carré différent de zéro، alors x différent de zéro. Donc شنو هي x différent de zéro؟ Donc D de f شنو هو؟ هو R exclu de zéro اللي هي R étoile. الا بغينا نكتبوها sous forme d'intervalle، يعني D de f شنو هي؟ هي من moins l'infini حتى ل zéro union من zéro حتى plus l'infini avec zéro donc exclu. Voilà. هاد la deuxième condition راها صحيحه محققه. لاحظ معايا مزيان، هنا plus l'infini moins l'infini، هنا 1 moins 1، 2 moins 2، 3 moins 3، 100 moins 100. Donc الا كان x هنا راه moins x كاين هنا. Donc في هذه الحاله تنقولوا بان D de f est symétrique par rapport à zéro، يعني محقق لينا هذا. Alors الا كانت x appartient à D de f راه حتى moins x appartient à D de f. Donc est vérifiée la condition راه vérifiée. دابا ندوزو la deuxième condition. La deuxième condition تنحسبو f de moins x. علاش كنديرو هاد la condition؟ حيت اصلا الا ما كانش symétrique par rapport à zéro راه يعني moins x ما كايناش، وبالتالي donc ما يمكنش ندوزو la deuxième condition. Donc يعني فين هما نلقى x نعوضها ب moins x، يعني la valeur absolue de moins x moins 1 sur moins x au carré. وحنا كنعرفو واحد deux propriétés عندنا. الاولى شفنا في l'ordre dans R la valeur absolue de moins x راه هي la valeur absolue de x، وشفنا كذلك بان x au carré راه هي moins x au carré. Donc هادو ce sont des propriétés خصنا نعرفو. Donc نقدر je peux remplacer ici la valeur de x, la valeur absolue de x est moins 1 sur x au carré. وهذه شنو هي؟ هذه ce n'est que f de x. Donc f1 اللي هي f1 de x. Donc حسبت f1 de moins x ولقيتها كتساوي f1 de x. اش كيعني لي هذا؟ D'où f1 est paire. Donc حسبنا f de moins x ولقيناها f1 de x، وعندنا D de f symétrique par rapport à 0، يعني ان la fonction ديالنا كي دايره هنا la fonction est paire. ندوزو la deuxième, donc on passe à la deuxième fonction. Donc la fonction numéro 2. Fonction numéro 2. Donc f2 de x كتساوي donc égal x sur x au carré moins 1. Donc d de f, أول condition, d de f il y a x appartient à R tel que donc le dénominateur x au carré moins 1 doit être différent de 0. يعني غادي نحلو هاد l'équation x moins 1 facteur de x plus 1 différent de 0. يعني donc on a factorisé. مثلا عندي au carré. Donc x moins 1 facteur de x plus 1 différent de 0 يعني بأن x moins 1 différent de 0 et x plus 1 différent de 0. لاحظوا مزيان غادي ما كنديروش ou كنديروها dans le cas de égal. Donc x différent de 1 et x différent de moins 1. Donc D de f هنا شنو غيكون؟ هو R exclu de moins 1 et de 1. يعني donc si on veut écrire D de f en sous forme d'union d'intervalle, donc من moins l'infini حتى ل moins 1, moins 1 exclu, union من moins 1 حتى ل 1, 1 exclu, union من 1 حتى plus l'infini. باش دير هاد l'union d'intervalle مزيان، من الاحسن انك tu représentes sur la droite réelle. Pardon. Donc شنو كنلاحظوا بان D de f هنا حتى هي راه symétrique par rapport à 0. لاحظ معايا مزيان، plus l'infini moins l'infini, moins 1 moins 1, 1 1, 2 moins 2, 1 moins 1, 3 moins 3. Donc الا خديت هنايا مع هاد l'union d'intervalle اللي عندي هنا غنلقى بان اي nombre خديتو من هنايا غنلقى le symétrique ديالو l'opposé ديالو. Pardon. Donc la deuxième condition, donc on calcule f2 de moins x. Donc f2 de moins x, يعني هاد la fonction de moins x, فين ما نلقى x نعوضها ب moins x. Donc sur moins x le tout au carré, moins 1. Voilà, donc moins x, هنايا عندي la base est négative et l'exposant impair. هنا عندي 1, donc هنا هاد ال moins كتبقى. Donc هاد moins نجيبها على برا، وهنا moins x au carré. Donc هي l'exemple اللي شفنا في هذاك الشيء اللي شفنا dans la première fonction. Donc moins x au carré راه هي moins x le tout au carré, donc راه هي x au carré. Voilà, moins 1. Donc الا خديت غير هادشي اللي عندي هنا, donc ça veut dire quoi? Moins f de x. Donc حسبت f 2, alors حسبت f 2 de moins x ولقيتها كتساوي moins f 2 de x. Donc اش كيعني لنا هذا؟ ان f 2، حسبنا f 2 de moins x لقينا moins f 2 de x, donc كتعني f 2 est impair. Alors, F2 est impair. Passons à l'exemple numéro 3. Je peux effacer. Pardon. Donc l'exemple numéro 3, on a f3 de x et racine x plus 1. Voilà. نحسبوا d de f3. X appartient à 1 tel que. Donc شنو ال problème عندي هنا؟ هو ان la racine, donc la racine خاص هادشي dans la racine doit être supérieur ou égal à 0. Donc supérieur ou égal à 0 يعني من 0 حتى plus l'infini. Donc 0 inclus car donc ou égal. Donc qu'est-ce que تلاحظ معايا هنايا؟ Est-ce que cet intervalle, il est symétrique par rapport à 0؟ لا. انت الا خديت واحد هنا، واحد كاين هنا، ولكن moins un لا. Donc الا خدينا مثلا 1, il appartient à D de f 3, mais son opposé moins 1 n'appartient pas à D de f 3. Donc la première condition ما محققاش. Donc في هذه الحاله غنقولوا بان f، ما غاديش نكملوا كاع اصلا la deuxième condition. Donc f 3 ni pair ni impair. Donc c'est pas la peine de passer à la deuxième condition. C'est bon. Quatrième fonction. Donc F4. F4. F4 de x. Donc F4 de x, c'est x au carré plus x moins 1 moins 3. X au carré plus x moins 3. Donc voilà, cette fonction, donc c'est une fonction polynomiale. Donc D de f ديالها شنو هو؟ هو tout simplement 1, يعني moins l'infini plus l'infini. Donc R par défaut, il est symétrique par rapport à 0. Donc la première condition, il est vérifiée. Passons à la deuxième condition. Deuxième condition, donc calculons f4 de moins x. Donc c'est-à-dire, finalement, à x, donc je vais la remplacer par moins x. Voilà. Donc moins x de tout au carré plus moins x moins 0,3. Donc égal moins x de tout au carré, donc c'est x au carré, plus moins, c'est moins x moins 3. Donc on remarque que هذه, donc c'est pas, donc f4 de x, هذه راه ماشي هي هذه. Donc on a des plus moins moins, ici c'est plus plus moins. Donc c'est pas donc différente de f de moins, f4 de moins x différente de f4 de x. Voilà. Ou même si on factorise, même si on factorise par moins ici, شنو غنلقى؟ غتولي لي هنا moins x au carré باش نشوفو واش impair. هنا غتولي لي plus x, donc عملت بناقص هنا, donc ça va devenir plus 3. Moins moins c'est plus, moins plus c'est moins, moins plus c'est moins. Donc حتى هادي. Donc راها différente aussi de f, donc de moins f4 de x. Donc هذه راه ماشي هي f de x. Donc ما كتساويش f4 de x et ما كتساويش moins f4 de x. Donc في هذه الحاله f4 ni pair ni impair. Ni pair ni impair. Passons à la dernière exemple. L'exemple numéro 5. Donc f5 de x égale la valeur absolue de x moins 1 moins la valeur absolue de x plus 1. Voilà. Donc, on n'a pas la racine, on n'a pas une fonction rationnelle. Donc, on a que la valeur absolue. Donc, on n'a pas de problème. Par défaut, d de f, donc la première condition, d de f, 5, donc il y a 1, qui est égal à moins l'infini plus l'infini. 1 est symétrique par rapport à 0, donc on passe à la deuxième condition. Voilà. La deuxième condition, donc calculons f5 de moins x. X, donc je vais la remplacer par moins x. هنا x غنعوضها بايش moins x moins 1 moins valeur absolue. Donc x, je vais la remplacer par moins x plus 1. هنا donc c'est pas la peine de mettre des parenthèses, غير كنديرهم باش نبين وصافي. Donc نحيدو. Voilà. هاد cette expression ماشي هي f de x, ماشي f5 de x. Donc غنجي لهنا. Donc عندنا واحد propriété, donc si vous vous rappelez bien, بأن la valeur absolue de moins x راه هي la valeur absolue de x. Donc هذيك كنا شفناها. يعني غنعتبر donc هنا نقدر je peux factoriser par moins, ici je peux factoriser par moins dans la valeur absolue. Donc c'est égal la valeur absolue. Donc si je factorise ici par moins, donc il me reste ici dans les parenthèses x plus 1 moins. De même, donc si je factorise ici par moins, donc ici il me reste x, ici moins moins c'est plus, donc ici il va me rester moins 1. X moins fois x c'est moins x, moins fois moins 1 c'est plus 1. Voilà. Donc on va appliquer cette propriété ici. بالنسبة لنا حنايا هاد x هادي راه هي هادشي اللي عندنا هو x plus 1. Donc la valeur absolue de moins x راه هي la valeur absolue de x. Donc هاد moins غتطير. X شكون هو بالنسبة ليا؟ Donc c'est x plus 1. Voilà. Moins نفس الشيء la valeur absolue ديال moins x راه هو la valeur absolue de x. Donc غتمشي ليا هاد moins. Voilà. Donc هاد l'expression f5 de moins x, donc هي هاد l'expression. ولكن واحد ما مزيان هنا عندي x moins 1, x moins 1 كاين هنا, x plus 1 كاين هنا. Donc on peut factoriser ici par moins. Donc si je factorise par moins, يعني هنا كنضرب في الموان وكنضرب هنا في الموان. Donc هنا تولي moins la valeur absolue de x plus 1, وهنا غير ضربت في moins غتولي plus la valeur absolue de x moins 1. Voilà. Donc هي moins. حنا كنعرفوا بان la somme est commutative, يعني الا قلت لك a plus b, a plus b راه هي b plus a. بصيغه اخرى الا قلت لك moins a plus b راه هي b plus moins a اللي هي b moins a. يعني نقدر نجيب هذه لهنا. Donc شنو تولي لي هذه؟ Donc c'est égal moins, donc تجيب هذه غتولي هي x moins 1 moins la valeur absolue de x plus 1. Voilà. Donc شنو كنلاحظوا حنايا هنايا؟ هذه هي moins donc f 5 de moins x اش كتساوي ليا؟ هي moins هاد ال moins هادي، وهادي شنو هي؟ C'est mieux que moins f 5 de x. Donc هاد الحالة كي دايرة؟ F 5 est impaire. Très bien. Donc j'espère que vous avez bien compris. Donc à la vidéo prochaine, إن شاء الله, dans une autre partie de cours.